Apha sinomntu kamoya, akunawari bazali into enyama. Apha sinomntu kamoya, sibe nomntu wenyama. Ngamnawari bazalwana, umzekelo. Haleluya, nikhona bathandekayo? But lo ngumntu omnye, lo mnye lo mntu, and lo mntu utya ukutya okwahlukileyo. Lo uthanda inyama nerice nomngqusho nechikini nomlekwa. Lo uthanda izwi, uthanda ukonekthana noThixo, uthanda zonke izinto ezinxulumene noThixo. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Mamela ke, and mamela, umamele. Akanamandla lo, onamandla ngulo. Nikhona bathandekayo endlini? Akanamandla lo mntu lo, ngoba ithi iBhayibhile inyama itheni? Ibuthathaka and ithambile, kodwa umoya. Haleluya, malibonke malenkosi Yesu. Akamkelwa ngulo uYesu, uYesu wamkelwa ngulo. Praise the Lord Jesus. UYesu wazalwana kahlali nyameni, uYesu uhlala kumoya. Haleluya. That's why lo mntu ndimqekeze ngomntu, because unayo everything. Umntu kamoya unentloko, umntu kamoya unamehlo, umntu kamoya unempumlo, umntu kamoya unenhliziyo, umntu kamoya unesusu, umntu kamoya unemilenze, umntu kamoya uyahamba, umntu kamoya uyadlala, uyarhuka. Haleluya, haleluya. Iduty yethu njengamakholwa wasomkela uYesu, malibonke malenkosi Yesu. UYesu uhlala kule body. Le body xa sibiza sithi ngu-inner man. Haleluya, ngumntu ongaphakathi. Inner man, le body le yiyona yona inamandla ngaphezu kwale. Leya ingenwa sifo, kodwa le ingena isifo. Kodabakawusho ukuze ibe powerful le idinga le ibe namandla, ukuze le ibe powerful. In other words, if ufa le, le iyafa automatically. Haleluya, haleluya. Udinga uloada kule body, udinga uloada le body. Oh. Udinga le body inako konke. Igift kule body, ile body gift, italente kule body. Haleluya. It is very very important ukuba le body le ibe namandla, izodrayiva le body. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Mara sisengxakini as wasithetha njengoba sisengxakini, because malibonke malenkosi, njengoba ndithetha nje, eyona yona body yenziwe kakhulu yile body. Haleluya, yenziwa le body, ayenziwa le body. Oh my God, because I mean yiyo le nto kunqaba izithilelo zikasomandla, ngoba le body le ayonziwa. Haleluya, kufuneka ikhule, kufuneka yenziwe. Haleluya, sube ngatyi. You cannot expect into yoba umntu kamoya benamandla kanti akubondli. Noyithandetha utyisa inyama yakho, kodwa kwawena uexpect into yoba umntu kamoya makadwebe, makabe namandla okudlala umntu wenyama. Oh my God. Hallelujah. Ngicela uthetha thabazalwane, ngicela uthetha. Oh. Thobelelele bala sephekeza wonke bazalwane akanamandla, nangu amandla, akanamandla lo mntu. Udinga lo mntu amrhuqe, lozo rhuqwa ngulona babheke ezulwini, kokwabo kwaloku sezulwini, kokwabo kwaloku sengcwabeni. You see, let me tell you the secret, because lexesha uthi bafikayo iBhayibhile ithi wathatha lo wambumba ngomhlaba, kasibiza lo sithi dust sina ngokwakhe waphefumula umphefumlo, kanti uthatha lo umfaka ngaphakathi kwalo, wathi wawungena ngaphakathi kwalo lo, wathi wavuka. Haleluya, haleluya. UThixo xa ethetha akathetha enyameni. UThixo xa ethetha uthetha emntwini. Uthe xa kuthiwa masenze umntu ofana nathi, kucelwa lo, akucelwa ke lo ufuna utata omkhulu afana nathi lo, ufuna utata omkhulu umakhulu lo, mara lo ufana noThixo, lo ufana noThixo. Zonke izinto zonceda lo zityalwe kulo, akakodwa zikhabona zityalwe kulo. Lona wasezulwini ephethe konke, wasongena kulo. Lona msebenzi wakhe kufika ngowakwenza, kodwa senziswa ngulo. Haleluya, haleluya. Abantu xa bengakhuli sube kulamba lo, uyalamba lo, nawuphila umntana atyiyo, uyangcokotheka, akakhuli umntana atyiyo, akakhuli, uyangcokotheka umntana. Ukuze akhule sibone phasi, sibone tatatata eqalisa uthetha semva, simbone hamba, simbone eqalisa ukusebenza, simbone senza. Hawu mntana baba, kungoba uyondliwa. Haleluya, uyondliwa. Haleluya, haleluya. Wonke xa engathi akanamandla uba useless. Praise the Lord Jesus. Uba useless, uyangcokotheka, uyabhitya, uyalawulwa ngulo, ngoba uyabongamela lo, uyabongamela lo, ngoba lo akanamandla, akondliwa. Lento sikuyo yekokuqala, ngicela ukuthetha, ngicela ukuthetha. Lento sikuyo yekamoya, yoyenyama, lento yekamoya esikuyo. When kufika umuntu kuwe, ndiyakufundisa tata, ndiphelelwa ngamandla, ndiphelelwa ngamandla tata. Uphelelwa ngamandla ngobomi. Kutheni ephelelwa ngamandla? Most of the time sube ngatyi. Cela uthetha bazalwane, cela uthetha. Cela uthetha. Andithethe inyama. Ngicela uthetha bazalwane. Andithethe inyama. Yabona amashumayela nje, bathethe inyama. Amashumayela nje, ndithetha kumntu kaThixo. Ndithetha kumfana noThixo, ndithetha kumntu kamoya. Ndigalela kuye njengoba ndithetha nje, ndigalela kuye. But kuyenzeka uba umtyholi amvale indlebe. Xa kuthiwa avula indlebe akuthethwa ezi ndlebe, hayi, kuthethwa indlebe. Oh. Haleluya! Xa kuthiwa le bhodi le yeyokuhlala umoya oyingcwele. Haleluya! Le bhodi yeyokuhlala lo engalawule yokuhlale nje alawule angathehlela lawule. Yabaselathini namhlanje ndidiniwe, ndidiniwe namhlanje, ndidiniwe namhlanje. Ngubani uthi udiniwe? Cela uthetha. Ngubani uthi udiniwe? Inyama. Ngoba ndithi ndiziva right namhlanje. Asephumle. Ngubani utshoyo? Ngena thini? Uya lo ulawulwa ngulo. Nikhona bazalwane, ngoba izinto lona bazalwane uyayazi. You see, lo uyayazi uba ezulwini lo. Mamelani bazalwane, ndikuxelele akho nyama izawungena ezulwini, ngoba noba umntu angaze enyuke enje akanawufika ezulwini enyama, inyama ingena ezulwini. Nxa kuthiwa sizahamba kwiphatha kagolini, akucelwa nyama, uyakwenziwa lo mzimba, awunayongena ezulwini. Umzimba onathuku, umzimba okokayo, umzimba owayo, umzimba ongafuni uvathixo. Khona inyama into esiyibona ngathi ayilawula. Khona bazalwane, khona, khona. Haleluya! And kule bhodi, uyabona bazalwane, le bhodi le ayamkeli moya ongcwele yodwa. Le bhodi iyakwazi ukwamkela nomoya omdaka. And xa iwamkela umoya omdaka le bhodi, ubona indlela le bhodi eyenza ngayo, ngoba igcwaliswe ngumoya omdaka. Uyenzele ntoni le nto? Hayi, ndingenwe nguSathana. Malibonge Baba. Amen. Kuphefumula ngowani ongalaliyo, ngowani okulwelayo usuqamela. UThixo usebenza lo ngexesha wena ulele irhonayo, uThixo usebenza lo. Nikhona abathandekayo, ngeke uphuphiso no ndingaphele ndiframe phuphisile ndiframe ngathi besisendaweni ethile. And xa uyiphupha, uyiphupha exactly, ngoba uphaya nyhani, i-original yakho iphaya, le nto inelapha idust. Haleluya, le nto ishile.